Stagidigues. Non. Ne meus ket sonj revat penaos oa a-raok. Gwelout a ren a c'hanout. Ken reoliek a bremañ. Met eb merzout a c'hanout kemenze. A ze oaz, e touez a real, ken avel ouz a real, ken boutin ou to, an e welen nitra. Beteg an deiz ma c'hoarvezas un dra benag enon. Digor e oa bet me daoulagat ouz da vezans da gentan, hag ouz da genet goude, ouzik te. Trou am oa bet da verzan da vraventez me meustra. Medaz e oa bet e lumet un tan em c'halon, a sentimentou nevez a zeuas din. Kouezet e oan souden e karantez, et bezan goulenet netra. Hag abaoe an deise sonj an enout bemdez bremañ. Stagidiguez meus ouzit. A un vreou, a c'hoantou, a gredennou, a venozioù, a c'houlennou, ive. Hag e gwir ne ouzon ket c'hoaz da zoare. Daoust a tizet eve fes bet ive evel don. Daoust a sonj a lara fes ive enon. Evel maran enout. Kassaran ma hol an zervak o skrivant divar da ben. O tuant paper gant da anno. E kreiz ur mor ar c'houlennou dibouel. Hag ar frazennou, a bep seurt. Ne kedez. Seul vioc'h a blas e kemerez em speret, seul an kenyetor e vezan orak sonj al en deiz ma rankin en em gavout pen ouz pen ganit, evit dibuni dit petra. En em zantout a rand kablus o karou da c'hanout. A ganit evel ur studier yaouank, en dije da dremen un arnaud en trigomz dirag ur c'helener. Tost am dije bet c'hoant navez an kejet ganit morse evit galou da chapit du jan diesterze. A diouz ar stagidiguez na zo anket a ben da vestroni an tamm ebet. E mam a zantadou o vont emeiz ma bruchet. A zo bet beuzet ganto a baoe pel dija. Gourdrechet me o bet gant un taol lagat hag ur gomz vihan epken diganit evel un taol fusul. Ne gontran kemuit kalz a dra oaze. Bezin vargil, a neuze e varvin, berriet a peur zammet gant ar vez hag an digalondet, na vez an stourmet ouz ma aon da garou da c'hanout evel a zelezez. Pezin varog, a neuze kemerin a riskl da vez an puluret gant ur respond negativel eus da berz. Pe... pa? A sedamant ma un vreguz, a c'haloubit tachen ma frederiadennou en dro. A sentir a fez a c'hanon. A me, da darzang an a levenez, a laouen e digez, an drantiz divuzul hag ar joa difin. Ni on da oar c'ober nemet ur c'houblat. Daoust a karantez eo ar stagidiguez se evit gwir. Piouar hag an eve feket ur sorc'hen epken, o tremen evel se kentor, hag a zafetuit ken buan am a oa degwezet tin, evel poulzet gant ur bara vel fazius, daoust an eve feket ur fazi karou da c'hanout. Pe daoust an eve feket ar stagidiguez ar garantez e unan just a oar. Gounezet a peus ma ene a ma buez ken prim, gant ken nebeut a ardou koulskoude, pe gen flour bennak e oan me meustra. Deux de oaz da zezant i razon, hag en em laket e oaz da gozeal. Terminut var l'er, e oa eilpenet ma enten, tan a moget din. Ya tan a moget din. Ne meus ket choazet evit gwir evelse o e ruet a mat pelzo. Gouzan ver, merzer, karour, amourous, staget. A bremañ, ma unan er ger diouz par de vezioù hir a zigen vez. E tro an em fen, an avorioù a meus eus an nebeut a brantadou on eus kaset a gevret. Hag e klaskant titourou divar da ben, hag e selan ouz videoioù ma vez ez gwelet o vous c'hoarzin disoursi da yaouankiz. Hag e selan ouz lurskeudennou a c'hanout men em diskoueze sart a seder, ken maouez. Kemen a gwantiri o sevel diouzit.
da zaolag a te troet var du un dazont a un vriezennan an a vezan met tamm ebet. Ne ket un nebeut a stagidigez a meus ouzite a ben ar fin, e gredant ket. A ben ar fin eo 40ez. Me gret.